de mesi de Idas duamilla e dexesseti, saludi e beni benius a Noas in Curtzu. Allodi novas de oi, inghitzaus cun Domunoas, a pei in sa statali numeru centutrinta po lompi finas a Casteddu e custa sa punna de su sindigu de Domunoas e de su vice sindigu boint lompi a s'assessorau regionali e is entis localis po pregontai una borta po sempri su tramudamentu territoriali de s'ìsula amministrativa igresienti de Santu Marcu, dd'olint fai a càmbias cun una parti de su padenti demaniali de Marganai. E duncas funt partius custu mengianu a is noi, Massimo Ventura, sìndigu, e Angelo Deidda, vice sìndigu, funt a solus, poita sa questura, po arresonis de viabilidadi e siguresa, no at premìtiu de fai su corteo. Oi ant oi funt lòmpius a Silìcua, ant a sighì lunis, ant a lompi aici a Deximu, martis a Elmas e mèrcuis ant essi, isperant, in s'assessorau po essi arricius de s'assessori Cristiano Erriu. Sa punna, comenti eus nau, est cussa de s'atobiai impai a su sìndigu de Igrèsias po ponni unu fueddu de acabu a una vertenza inghitzada in su mesi de austu duamillaesexi, cussa chi podit fai sa càmbia intra duas partis de territòriu po premiti a otanta famìlias de Domunoas chi traballant in sa zona de Santu Marcu ma non tenint servìtzius de importu a comente luxi, àcua e viabilidadi. Carbogna, pagina politica, Maria Marongiu est sa segretària de s'Unioni Citadina de su Partidu Democràticu. S'atra dì s'eletzioni, in cussu chi est stètiu su primu atòbiu de su tempus nou de su Partidu Democràticu Citadinu cun su segretàriu Fabio Desogus chi at nomenau sa segreteria, nci at essi su vice segretàriu Amedeo Matteu, Is atrus cumponentis de sa segreteria funt, Alberto Straulu, Alessio Tidu, Cinzia Firinu, Matteo Fenu e Ilaria Podda. Igrèsias est in programma domingu tres de mes'e Idas de is noi e mesu de a mengianu a sa una e mesu e a meigama a inghitzai de is tres finas a is seti e mesu in su Centru Culturali de Via Cattaneo unu cunvegnu, una dì de istùdius po fueddai de paxi, traballu, svilupu Po torrai a fraigai su presenti ma fintzas po torrai a pentzai su tempus benidori. Torrai a pensai su Sulcis Igresienti po promovi, nant is organizadoris, sa bessida de custa crisi econòmica dramàtica, una crisi chi no est sceti econòmica ma est fintzas morali, aundi su modellu de svilupu chi est prus che totu de consumu cumpetitivu e violentu depit essi torrau a pentzai, ddu narat su Comitau Riconversione RVM po sa Paxi e su Traballu Sostenìbili. Binticincu is organizatzionis de sa sociedadi civili chi si funt postas ampai po aparixai s'atòbiu, catòdixi is reladoris, tres is moderadoris, una dexina de espertus de diritu, ètica, sindacau, non violentza ativa, imprenditorialidadi ecosostenìbile, nùmerus de importu po unu comitau chi S'est atobiau sceti in su mesi de maju passau. Citadinus simpli, dipendentis de s'indùstria, de is setoris produtivus, polìticus, sindacalistas, òminis de crèsia e de partidu, imprendidoris e intelletualis, totus impai, poita impai, nant is organizadoris, calincuna cosa si podit fai. Andaus a Carbònia de oi, cenàbara, primu de mes'e Idas, funt obertus is tèrminis po presentai is preguntas de ammissioni a sa misura noa ùnica natzionali de cuntrastu a sa poberesa tzerriada Reddito de Inclusioni. Su sussìdiu at essi donau a inghitzai de su primu de genàrgiu duamillaedexiotu e at essi donau dònnia mesi de s'Inps po unu perìodu continuativu e po non prus de dexiotu mesis intra una carta de pagamentu eletrònica tzerriada Carta Rei. Su nùcleu familiari de su richiedenti depit essi in possessu de una certificatzioni ISEE chi non depit essi prus arta de semila eurus. Su benefìciu econòmicu est cunfroma a su nùmeru de presentis in su nùcleu familiari e duncas at a tenni unu importu mìnimu de centuotantaseti eurus vìrgola cincuanta. Cussu màssimu est de cuatruxentus-otantacincu eurus vìrgola coranta. Su mòdulu de pregunta si podit agatai in su giassu de su Comunu. Carbònia, su Comunu at publicau su bandu pùblicu po donai is contributus po is rimbursas de spesas de viàgiu po is studentis pendolaris de s'annu scolàsticu duamilasexi duamiladexesseti. Ant a depi lompi is preguntas a intru de su cuindixi de mes'e iras duamiladexesseti. Podint presentai sa pregunta totu is studentis abui su nùcleu familiari tenit una certificatzioni ISEE non prus arta de catòriximilasescentucincuanta eurus. E andaus a Nuxis, Nuxis si mostra nelle bellezze del suo territorio. Dd'ant tzerriada aici sa manifestatzioni aparixada de is assòtzius de Nuxis, s'assòtziu Speleo Club, Lan Gruppo Folk Sant'Elia, Su Beranu e c'est fintzas sa partecipatzioni de su fotografo de Santadi Nicola Pinna. Una manifestatzioni chi at a acontessi s'otu de mes'e iras chi 'enit cun mostras, intra is mostras nc'est custa de Le valenze geologiche minerarie del Basso Sulcis, mostra ed espositzione de muncarois mannus, comente unu bisu, sa mostra de su fotografo Pinna e nc'at essi fintzas la castagnata cumbidada de is piciocheddus de s'assòtziu Su Beranu. Nc'at essi fintzas sa mostra de su mercau de Natale, totu in su centru sociali de Viale Indipendenza. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, comente sempri si torraus a atobiai crasi. Gràtzias a totus, adiosu.